Oba es daut een Episode von SpongeBob, wua, ekj laus latst, ekj hia daut, jleew ekj, oba wua Patrick een Gym oppjestalt haft. Un ekj hab gaunz out of shape wäajen daut. Ah. So, dee haud goanich mea Tiet toom Workouts doonen. Soo jinkj mie daut dise latste poa Wäakj. Oh jo. Ekj haud nich werkjlich Tiet toom. Oba nu stalt sikj daut aula aun, daut es uk wada bloos met soon Schedule utfiguren. Jo. Jo, oba daut es daut nich een Dinkj daut, waut emma du de Expert en best, daut es daut Dinkj, wua du en dien Läwen de gaunz jratste empfehlen deist, wuarom soo een Mechanic haft emma twee Foatieja. Okay. Un Bua, dee haft een Hus, waut doa nich foadich es. Bät es daut. Jo. Jo, ekj jleew, daut kjemt väa. Dee, waut dän Gym run deit, dee work never ut. Ekj hab gaunz out of shape. Jo. Jo. Waut, wan et kjemt toom Gym aun, ooda dien Gym nu opmoaken, waut sent de Dinja, waut du never hast kunt väastalen, wuarom sent goode ooda schlajchte Dinja, waut nu oppkomen, waut nu different sent? Ekj jleew goode. Eent woat probably sennen een Impact, waut eena kaun aun society moaken. De difference, ooda de, woo wudd ekj daut sajen? Een Unjascheet? Een Unjascheet, jo. Jo. Un ekj sie nu jeworden, woo väl Menschen doa aunkomen, bloos om sikj jesunt to hoolen. Doa sent soone, waut doa komen toom werkjlich eemol sajen, ekj well Muscle buen, nich? Jo. Oba woo väl Menschen doa aunfoaren toom sikj de-stressing vom Dach, ooda sikj jesunt hoolen. Un soo, ekj wudd sajen, daut wudd eent von de Dinja sennen. Negative? Nich onbedinjt. Ekj meen, soo aus ekj aul säd, ekj mott mien Schedule eemol aunstalen, nich? Jo. Aus Owner, toom, wan wie moaken tiedich op, wie moaken lot too, soo daut ekj dan sure moak, ekj kjrie jenuach Rest un ekj kjrie miene äwaje Sachen noch jedonen derch dän Dach. Jo. Oba daut es bloos part of something Nieet aunfangen. Jo. Daut es bloos eemol wada utfiguren, woo daut to doonen. Weetst du, woo väl lieescht diene Clients noch kjanen? Daut es, jieda niea Client hast du met dän unjahoolen, waut dee wellen, ooda best du waut dee met een Trainer well? Ekj wudd nich met jiedem han, oba doch met jiedem mol een vetal ekj een bät Bescheid. Jo. Ekj hab een Trainer, soo ekj sie nich soo sea focused on veleicht de Fitness Goals von jieda een, oba dee best perseenlich doa kjanen lieren. Jo. Ekj jleich emma een Connection opptobuen met Menschen, waut ekj met to doonen hab derch dän Dach. Un daut späat sikj tus, jo, nich? Un nich, daut es nich bloos een Brick and Mortar Business, ooda daut es nich bloos een Jebied. Jo. Oba du foascht doa han, doa sent aul dise Connections, waut du feelen deist, wan du doa han foascht. Jo. Jo, un daut moakt die goot feelen. Ooda schlajcht feelen, eent von beides, nich? Jo. Weetst du, waut wurscht du sajen, dit een Gym run, es daut emma dien Droom jewast, ooda wuarom sennen, even een Trainer sennen? Okay, wie haben een kjlien bät backtracking to, ekj haud mie never kunt väastalen, waut daut werkjlich wudd sennen, nich? Jo. Un soo, ekj docht emma, daut wudd cool sennen een Gym run, oba ekj haud kjeene Idee, woo daut werkjlich wudd sennen, nich? Jo. Soo, ekj kaun nich werkjlich sajen, dit wia 100 Prozent mien Droom, wiels ekj haud kjeene Idee, woo daut werkjlich wudd sennen. Oba doch sie ekj emma aun Fitness interessieet jewast. Jo. Un uk aundre Menschen proowen to halpen. Soo, ekj wudd sajen, daut toopschmieten un daut em Gym nämen, daut wudd pretty much mien Droom sennen, jo. Jo. Soo, woo späat sikj daut, wan du nu endlich mol bat doa best? Interessaunt, honestly. Wie moaken dän 5. August. Un daut späat sikj soo surreal aun, soo, jo, nich werkjlich, nich? Oh jo. Un nu es daut endlich bat doa. Ekj haud daut aul soo lang anticipated, soo lang doaropp jeluat. Un nu wia daut werkjlich bat doa. Nu wia daut nich bloos mau, ekj lua doaropp, nu es daut bat doa. Daut jeft ieescht een interessauntet Jefeel, nich? Jo. Un doch feelt sikj daut fein aun. Nu sent wie endlich op, nu hab wie endlich mol Business doa. Jo. Daut es something, wan eena mol well waut opmoaken ooda waut mol foadich moaken, daut späat sikj daut latste. Nä, em Kopp es daut de latste 20 Prozent, nich? Oba werkjlich, daut späat sikj, daut sent noch de latste 80 Prozent, waut, jo, sea lang dieren, nich? Jo, exactly. Waut endlich bat doa kjemt. Jo. Un waut du dan opmoakst, dan sent doa noch emma Dinja, waut doa fälen, nich? Jo. Ekj jleew, aun nu hab ekj daut aula reed, oba moakst eemol op, dan sitst du noch aul dise Dinja, waut mie noch fälen, oba ekj jleew, daut es part von. een Business opmoaken. Jo. Du woascht never nich aules fuaz trafen, oba daut lieren un noch een wichtjet Dinkj, waut ekj jelieet hab, es Feedback aunnämen. Okay. Von dien Team. Daut Feedback wudd sennen, ne Ideen horchen. Ooda uk von de Clientes, waut doa sent. Foaken, dee seenen daut väl bäta, wiels dee komen doa han, om bloos äare Workouts to doonen. Jo. Soo, ekj weet, un mie es et soo interessaunt jewast, dise latste poa Wäakj. Daut es jo daut Proowen von een Client siene Perspective to seenen, soo aus de Client daut sitt. Jo. Mie es et schwoa jewast, daut to doonen. Nu, wua eena em Gym ran deit, nu sitst du aul dise kjliene Details, wua een Client veleicht never nich mol wudd opp achten, oba du sitst nich de aundre, waut een Client veleicht wudd seenen, nich? Jo. Soo, bloos constantly proowen, dän Mindset to haben, waut de Client veleicht haft, waut fält een Client en de Business. Jo. No, I mean, ekj weet, fa mie, ekj wudd foaken eene schwoare Tiet haben met Feedback aunnämen. Aus ekj jleew, foaken, ekj hab mie daut eenaunda trajchtjedocht. Waut wurscht du sajen, waut es daut een Dinkj, waut du dochst, du wist, dit wia aul eenaunda, du haudst dit aul eenaunda trajchtjedocht, dan woat et aun, daut jana. Veleicht een aundra Wajch jesajcht, waut es daut Feedback, waut daut schwoaste wia auntonämen? Ooda waut du nich wurscht haben kunt seenen, onen daut somebody daut säd? Soo väl Froag. Ekj weet nich nu hastich, oba ekj wudd sajen, overall, un dit es nich Feedback, waut ekj nu kort jekjräajen hab, nich, oba waut ekj nu hab kunt applyen. Okay. Waut ekj aul jekjräajen hab. Daut es, fang sacht aun. Ekj hab foaken soon, mien Mind schauft es daut, wan ekj something doo, dan jleich ekj fuaz aules toojlikj to doonen. Un oba waut ekj hia seenen kaun em Gym, un dit es een Example. Un dan kjrieech ekj opp dit, doo ekj mie relating. Kjrieech met dän Snack Bar en de Breakfast Section von dän Gym. Ekj haud aules jeplont un aules toopjestalt, nich? Un oba turns out, de latste poa Doag säden een poa Cooks auf, waut ekj wull aunnämen. Un soo, nu deed ekj ieescht een bät met dän Gym aunfangen un met de Snack Bar, soo bie Sach. Un nu, wan ekj trigjkjikj opp dise ieeschte Moonat, waut wie jerant haben, daut es een sea väl bätret Dinkj jewast, aus wan ekj aules toojlikj haud. Wuarom? Wiels nu hab ekj kunt mien Fokus ieescht mol opp dän Gym shifting, seenen de Reception to perfecting, jo, soo wiet aus mäajlich, nich? Daut daut sustainable es, daut et sikj selfst ran deit, dän Gym Area, daut et sikj selfst ran deit. Un nu dolla focusing on de Snack Bar, un woo kaun ekj de Snack Bar wieda kjrieen, instead of aules toojlikj. Soo, ekj wudd sajen, daut een Feedback, waut ekj donmols jekjräajen hab, dän felt mie nu bie. Nu, jo, kaun ekj daut, ekj kunn et never nich vestonen, ea von dit. Jo. Oba nu, wua ekj dit selfst erläft hab, nu mott ekj sajen, daut wia rajcht jewast. Jo, daut kaun ekj sea met enstemmen. Waut fa een Unjascheet daut moakt, wan du daut sachst, ooda nich aules opp eemol well. Hast du irjent eene Experience? Jo, om soo hastich wudd mie nich, waut wudd mie hastich biefaulen. Ekj hab een Deel Experiences jehaut, wua ekj too väl opp eemol well. Un soo väl, un daut es jetzt, waut wie aul von jerät haben, FOMO, nich? Dee ieeschte, wan ekj daut nich, ooda Fear of Missing Out, wan ekj daut nich nu fuaz doo, jo, dan woa ekj daut gaunz spretz gonen. Dus, ekj weet, wan ekj well een Business aunfangen, dan sitt eena aul de aundre, waut kaun ekj daut doonen, waut du nu jetzt deist. Ooda even nich een Business onbedinjt, even om sien YouTube-Channel ooda een Podcast ooda waut emma. Dee sitt, de aundre, aul de aundre, waut daut uk aul doonen, jo, dee spieet sikj soo. Wan ekj daut nich krakjt nu jetzt doo, dan woa ekj daut never, woa jana mie wiet utschluten, nich? Dan kom ekj daut never nu. Dan, jo, kaun ekj soo sajen, opp daut eena aules well doonen. Un dan denkjt eena nich aun, wan eena bloos soo aus eena daut kaun, soo bie Sach. Jo. En de Lenj, dee butst die väl stoakja opp. Ekj wudd sajen, de best secret sauce fa een Business oppbuen, es daut, sent diene Clientes. Krakjt aus du sajchst, du kaust veleicht nich krakjt soo groot aunfangen, soo stoakj aunfangen aus een Business, waut veleicht aul 10 plus Joa jerant haft. Jo. Oba wan du proowst personal relationships opptobuen met diene Clientes, un dee vespreeden dien Nomen wieda, daut es daut baste Marketing, waut du kaust haben. Soo, ekj wudd sajen, dolla focusing instead of opp competition, woo kaust du diene Clients tofrädstalen, daut dee sikj fein feelen. Jo. Un dee woaren dän Nomen aul vespreeden. Jo. Noch eene Froag, wan somebody mol well bloos no de Snackbar komen, like waut ordering, waut wurscht Numma eent recommending? Nu, waut jie nu jrod schaufen doonen. Nu jrod schaufen doonen, ekj wudd sajen, all time favorite es de Snickers Shake. Okay. Snickers Shake ooda de Iced Coffee. Okay. Jo. Soo, een von de beid. De Plon es, un nu schauf ekj doamet, Breakfast nentonämen. So, for example, de Clients waut dan komen working out, dee kjennen sikj daut dan bestalen, wan see dan gonen, sajen, ekj well dan foadich sennen. Un dan woa wie daut soo en Reed haben, wan dee foadich sent, dan kjennen see daut metnämen, nich? So. Oba uk fa soone waut doa bloos nenkomen un wellen veleicht de Snackbar proowen. Nu jrod hab ekj nich soo väl Options. Ekj hab waut. Jo. Oba opp de Lenj es daut de Plon uk, wan du bloos west komen toom veleicht een bät schaufen aun dien Laptop, ooda du west komen met een poa Frind spazieren, whatever. Jo. Daut wie doa een kjlien bät Äten Options haben fa die uk. All right. Yes, sir. So, slowly but surely. Jo. Kjemt et doa. Jo. Yes, sir. Un du met dien Trip no Canada. Waut hast du vetalt? Ekj well, well, ekj fua ieescht mol no BC, ooda ekj fluach no BC. Okay. Mien Brooda dan just wond doa. Un doa wull ekj dan meist waut befrieen. Un, I mean, ekj kaun emma sajen, wan ekj no BC foa, dan, jo, ekj emma fuaz de Haunt to trakjen. Daut, wan du no Vancouver en dee Area foaren, daut es nich soo sea. Daut es sea stief voll, wuarom sent. Un de latste Korridor, daut es voll aun Rush Hour, dan hab ekj noch nuscht jeseenen. Oh, wow. Daut es, doa sent soo schrakjlich väl Menschen, daut kaust du nich mea väastalen. Wie wullen een Dach, wua wie no de Lake foaren, aun Sindach. Un dan säden see aul, wan wie doa sent, de hinjaschte Akj, dee bie de Lake, daut es jeweenlich nich soo voll. Oba wie fuaren doa han un doa proowen to parken. Daut, doa wia daut een, doa wieren Lineups bie jieda Parking Spot, nich? Wua eena wull rutbakjen, doa wia noch een Lineup opp Foot, dee sajen, jo, dän Parkingplatz kjrieen, nä? Sicherlich. Anyway, jo, daut Poat lat, nä, oba et es de Natua doa. Daut, jo, daut es een bät soo, Westastäden, wua mien Brooda dan just wond, hee Chilliwack. Daut es uk met de besied de Boy. Sea väl Fruchtgoades. Sea väl dan just wieren de Blueberries, waut sajcht? Okay, Blueberries. Anyway. Jo. Dee, jo, soone Goades, wua du kaust dan selfst plekjen. Un daut fa mie wia bloos eent von de, miene favorite experiences, nä? Wiels daut kaust opp Graus gonen, soo diene Schoo trakjen. Dan haud see emma voll, un dan kaust fa een poa Stunden, wan du wist, emma voll Blueberries plekjen, met je met Famielje un Frind romdriewen. Daut wia, daut Poat, daut jlikj ekj sea von BC, nich? Daut es sea jeloten. Un daut Stekj enne Natua, daut es sea maklich. Oba wuarom sent von Experiences? Mien Brooda, dee schauft fa een Guy, waut dee deed soone Spikjasch oppstalen. Doa wudd sikj een Tarp Shops, ekj weet nich mea, woo dee daut nanden. Oba daut es een, met een Tarp äwa een Frame, doa kaust du, wuarom sent, een poa Doag een Spikja oppstalen. Daut es met je noch hastich oppjestalt. Un dän eenen Job, waut hee deed, dee wia en Whistler. Daut es eene sea schmocke Staut, wua sent sea väl Tourists, sea väl Europäa, Europeans komen doa han, bloos en de Somma un Winta schaufen. Okay. So, doa hauden see een Job un daut wia actually fa, de Spikja wort oppjestalt fa Fox Studios. Daut wia fa een TV Show. So, I mean, ekj saul nich sajen, waut de TV Show heeten deed. See sullen aula unjaschriewen, daut dit wia secret, but daut dee schreef kjemt en Januar. Okay. Oba wia een bät kjeel, daut to seenen, nich? Woo, un ekj schauft fa twee Doag met de Crew toop. So, een bät seenen, woo daut aula toop kjeem, seenen. Dee wieren, ekj sach nich, wuarom sent soo väl von de Production, oba doa wia daut aum Aunfank aula toop kjeem, nich? Dee wieren een poa Buasch un Guys, waut dee aules utjeplont haud, woo de Stage sull looten un aule Jebieda, waut dee fälen fa aule Actors un de Crews un soone Dinja. Un bloos met je dän dän Industry seenen, daut wia sea interessaunt. Jo, daut jleew ekj. Un de Manke Boy, daut wia, nant sikj Olympic Park. Soo, kjikj, doa wua de Winter Olympics een Joa wieren. Okay. Soo, daut es een private area, wua du nenn foaren. Daut es aulawäajen soone schmocke Views. Ekj sie noch eemol en BC jewast, Joaren trigj. It's beautiful. Sea schmock. Soone Tarp-Shops, wua brucken see dee? Daut hoolen dee fa lang, ooda dan bloos hastich? Dee kjennen fa lang hoolen. Okay. Un du weetst. Oba dit wia mau soo bloos fa 2 Moonat. Dan wort daut doljenomen. Un dan bloos aule Shipping Containers nenn un dan wan opp eemol een second season von de Show jeft, dan wudden see daut wada aule oppstalen, nich? Okay, jo. Soo. Soo, dee deeden daut Show nu aul filming, ooda? Jo, daut wudd nu dan, jo. Dee wudden actually nu meist boolt aunfangen. Okay. Äwa de September Moonat, aus mie soo. Oba daut veleicht sent dee nu aul en de midst of it, daut weet ekj nich. Okay. Fascinating. Jo. Jo, wia noch cool daut to seenen. Soo de Crews un aul daut von dän TV Show, dee wieren doa aul? Dee wieren doa noch nich. Dee wieren bloos de Planning un de Building Crews. Okay, jo. Oba even de Mensch waut ekj kjanen lieed, nich? Soo, dee wia mien Brooda sien Crew, waut dän Building doa oppstalen, dan wia doa noch eene Framing Crew. Dee dan doa dän Stage buen, daut met Holt un Ploten. Un de Guy waut daut aunleiden deed, I guess dee wia somehow noch met een Frintschoft met de Top Guy waut daut gaunze Show, ooda daut de gaunze aula oppstalen sull. Oba dee kjeem doa han met siene oole Cucaracha, siene oole Koa. Un daut wia dan sien Hus. Siene Koa wia sien Hus. Jo, hee haud een Haulf von de Koa haud hee aules rutjenomen. Dan haud hee sikj dän Bodden aunjedaschat. Dan bowen opp de Koa haud hee een Pallet oppjebungen. Doa haud hee een Klompen Tools bowen. Interesting. Un daut wia de lead construction guy. Een fascinating guy. Un ekj jleew, soont jeft daut doa soo noch een bät een Deel, wäajens Wonarie es daut waut sea dia. Jo, ekj hab jehieet. Jo. Man, even rent, nich? Jo, rent, daut es aula toop es. Meist nich to doonen, daut. Oba jo, I guess, daut es von soone schmocke Städa, doa komen dan uk soo, wellen aule Menschen wonen, nich? Soo, daut woat automatically dia. Jo. Jo. Oba jo, ekj weet bloos nich, woo daut noch wieda saul komen. It's, een Poat von wuarom daut soo dia woat, es aul dee Menschen trakjen no Haunt von Utlaunt, wellen en East India. Un dee wieren dus, mea Famielje stonen sikj toop, kjeepen sikj een Hus. Soo, dee schlopen doa pretty much aula eent no dän aundren, nich? Daut es gaunz toop jepakt. Aula schaufen ut, dan kjennen dee daut goot leisten. Jo. Dan, waut see eent haben betolt, un dan kaun eene Famielje fresch aunfangen. Okay, soo. Jo. Dee woaren dan schaufen, wiels dee kjennen dan bie sikj noppkomen. Oba dee Fule, dee motten dan seenen, woo see wieda komen. Jo, oba daut moakt sense, wan soo väl toop sent, un dee schaufen daut, I mean, daut es väl billja opp Mensch, nich? Jo. Soo, jo. Oba ekj räd met mien Onkel von Canada, dee wia hia von Stootje. Un hee säd uk, hee es von Toronto hia en irjentwua. De real estate es doa crazy overpriced. Soo, soo dia. Jo. Even de rent. Daut es aul, de mieeschte Menschen kjennen sikj daut meist mau leisten bat toom Wonen. Jo. Soo. Jo, mol seenen. Mol seenen, waut daut, jo. Jo. Wie dochten, daut wie hia aulmol dienen, nich? Hey. Jo. No, wie motten daut. Oba bloos wieda jeit aula toop, daut woat bloos, jeit bloos aula wieda nopp. Jo. Oba jo, no, daut wia, jo, no, dan mien, jo, I guess mien Brooda, dee befriet sikj dan un dan, hee, aus hee em Podcast wia, dan säd hee, hee well en Europe spälen. Pro Volleyball spälen. Soo, hee haud een Contract jekjräajen en Czech Republic. Okay, jo. Hee un siene Fru trocken dan doa nu, see läwen nu doa un soo. Nice. Jo. Jo, daut, jo, no, ekj sie happy fa dän, waut hee sikj haft oppjebut un Jo. waut hee sikj haft, even waut hee sikj haft aunjeendat aus eene Persoon, woo hee jeistlich doa jewossen haft un aules. Jo, daut wia een good experience, daut aula toop. Jo, daut jleew ekj. Jo. Un bangst du die trigj no Canada? Daut es, wan du nu von doa wada trigj hia kjemst, wurscht du sajen, nä, bang ekj mie wada nich. Daut deit, jo. Okay. Daut wia eemol wada krakjt, woo de Frind sitten, ekj, een bät woo eena daut, Wiels met je woaren oppjewossen es doa un soo. Daut sent aul Dinja, waut eenem doa aun trakjen. Daut es schwoa. Jo. Jo, daut jleew ekj. Jo. Jo. Yes, sir. Waut wurscht sajen, es dien näakjsta Staup von hia? Hast du Business Ideas, waut du west aunfangen? Deist du noch wieda met Construction? Ooda hast du daut nu ieescht mol doch jeloten? Ekj doo buen, jo. Om sennen, ekj halp mie een Frint. Dee, un daut es wuarom ekj soo lang bleef. Mien aundra Frint well sikj uk befrieen. Okay, jo. Dee haud sikj een Hus loten doahan moven, daut fäld aul Oabeit. Soo ekj doo noch däm met daut halpen. Wuarom sennen Business Ideas? Ekj wudd definitely jlikjen een bät een jratret App to buen fa Hiram. Ooda mie schwoa jesajcht, daut es wua ekj mie nu daut deepste han aunjelieet, soo doo ekj waut met doonen. Oba mott seenen, mie fält noch de Idee gaunz uttofiguren. Jo. Oba ekj hab, wuarom sennen, best studieet un aule Technologies proowt kjanen to lieren. Soo daut es een Dinkj, een Dinkj, wua ekj sowieso well aunfangen to schaufen, oba wuarom sennen, daut woat nich daut näakjste es, wuarom sennen, Kjarpsfast kjemt nich opp. Jo. Ekj hab een kjlienen Pot aun, dän Drama doa. Alright. Un du, like, hast uk een Pot aun, nä? Yes, sir, Fitness. Jo. Soo, veleicht kjenn wie noch lota doavon räden, waut du waut aules sennen. Jo, ekj schauf nu groots met dän Schedule. Okay. Met de veschiedne Events, waut doa woaren sennen, un met wanea jieda Dinkj woat passieren. Oba een Dinkj, waut ekj nu aul kaun sajen, daut woat fa Mana un Frues beides sennen, soo oppjedeelt. Un ekj jleew, waut fein woat dit Joa. Han een poa interessaunte Competitions doa, soo. Oh, waut scheen goot. Soo, un en Drama woat Coastal Information releasing, ooda es daut een Ekj wudd sajen, veleicht näakjste Wäakj woat een Trailer, ooda wie woaren veleicht een Trailer moaken. Soo, en de komende poa Wäakj woat een Trailer rutkomen. Oba een Dinkj, waut ekj kaun sajen, es daut es toom lachen. Okay. Even, du best Poat aunnämen, daut met to spälen, even nu een poa Mol daut seenen, daut es noch emma toom lachen. Ekj jleew, daut woat interessaunt sennen. Un weetst du, wanea daut es, ooda nich gaunz? Daut weet ekj noch nich weeten. I mean, ekj jleew, daut woat meist jieda Dach sennen, waut daut Hostfast aunjeit. Soo, oba jo, de Specifics weet ekj noch nich. Okay. Na, ekj frei mie aul too. Jo, ekj doo nu uk. I mean, ekj hab noch nich werkjlich waut von jehieet, oba jo. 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 Definitely looking forward to it. Oba jo. So, I guess daut es dan wada een bät een Update von ons beid. Mott wie ons wada lieren met Podcast recording. Jo. Oba jo, daut fält aul. 2 Moonat wie auf. Jo. Summer Break. Jo. So. Dan es aul wada trigj, wie haben aul waut Plans, waut wie wellen in future episodes doonen. So, woaren een poa Guest Speakers han. Un veleicht uk wada Food Reviews. Jo. Un jo, mol seenen, waut doa linkj kjemt. That's right. Yes, sir. So dan, dankscheen fa horchen, hat eene goode Wäakj. Jo, wie räden näakjstet Mol.